Pinini pioneer ke phaikonia chiklo surihini rengkoi rapli arni inut komolahan sipi arta thomke proxy sarpimar hemmen kajoi Khatkhati police station ke parlo longkathar arong amikar rolen timuk achor sangpi komolahan sipi alang lichor lapen asomar banghinia phan kachi otekang si hemben barjoi alang litumpen nang ke thandon atengki kedam tang phaikoni ni phai ho pen si mithang a hempen lapen arni ang ako penta alang li phone kachingki inglumpik pusi ningjepon lasina hokle do dam pusita rabjin pen mithang a hem chebang serak jia phansi achor rolen timung pen choneng ripon pado anparta nohokle theklong bang aling sitame laber kisung pon a mobile number 8011613213 8099316089 along nang pachini ikhapusi achor la pen don rap atum pen chuneng ripon litumhan na chupa bangke laklo hosarni mobarani adap pas arek adap dam gipel non anda rang mahwidal ni lichor bangke inke non bangke nohokle do sita nohokle dam sita non ke hem bachwa hi phansi litumke nang chuni bilu nang litumhan Nang lichor men upila. ni lichor men ke komla hansepi La puson da prang pe. ave azata ave kondes na ason azata ave Nang litum ke bangan no. sumar bahini sumar ta iskul dun thek bang me dalla inge la tumta kang ti aning samle te chirupo opai Nang litum mi dorong main pila. litum ke dorong ke longathar Tenon nang litum kupila tukang tungge hem cibang lo pete nang litum pot cideng pon cupo lo puya lo ma. puthot hem chibang lu te puthot chedeng thupo puyalo ni bang ke mar thake ni bang ke lai phoi bang ke mapo puyalo he thei inject te lo chok te lo and theng ke lo kher ke lo azase nang chun ni bi lu nang litum Nang limen ke nang likur chi thade limen ke rolen timu men mangke ni sumar tumke la bahini lu ni sumar ta inu ke plastic lo inu ka plastic lo apa rike ke ni sumar ta school dun thang bang me dan lo inge ni lita kursi Kika dan fansi redung ko isu fansi redung ko Bukajan pen irairong pi news 24 Karbiang Long